Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini amoto vlogging abangke neli kedai abangke Howraghat Tini Ali. To ya, sengtun nangtun pamo katu kori ta non neli ladak kedo ke yor ke Howraghat Pan Bazar. Dei guys, dak ke yor, dak Howraghat Pan Bazar lo. Lasi non ne pale dai abangke Howraghat Tini Ali alam abangke. Non ne alam ai jangthu thai pon lang dei, dak BSC pen la petrol hai jangthu pharo si thaponpo, 100 thaponpo. Anpar ke ledam pon ne direct Howraghat Tini Ali athe ke. Pini mane nebong ani kangthum dun piat. Mane chumalo nebong ala Diphu si do mati guys, mane ni hem, lasi pini alang hem abang piat lo. Lasi non ne Howraghat Tini Ali an ingthum dampo, lasi nangtum video abang nanglang dunpo mai kadokave ta. Dei. To ya, lason ne dei motor vlogging atum kedam bom, lasi ne langsun explore dai punon kiti ne mane koson na langsun pen kedak yo ai. Alangsun na chinidelo guys, ta la ningjir pu chini dola, location ke komatlo, Dokmoka, Dokmoka. Dokmoka alangsun do, to dak langmesen do alangsun, lasi jirpo pen dai piat lo. Lasi non ne pale dai abang lake Howraghat Tini Ali nebong kangthum dai piat mane Diphu pen ne abang alang. Lasi non ingthum nangpo piat, lasi nangtum video abang nanglang dunpo ne kadokave ta. Non ne jangthu abang thai pon lang. Dak bike jangthu abang 100 thaponpo, 100 ke le dai ke dei Howraghat Tini Ali ke. 10 kilometer ne di bon dei dak so otak. Lasi to video abang nanglang dunpo ne kadokave ta. Jo guys, non ne bisi nangle chelo, dak ne bike aphan an thaponpo, la an thapon detlo pute anpar ke Howraghat Tini Ali nebong aphan ingthum dampo, lasi kadokave ta nanglang dunpo mo video abang ke. Howraghat petrol pump la non pen dak 3 years bela ningkan thom lang dak petrol pump do, lasi nangtum video abang lang dunpo mo dei kadokave ta. 100, 100, 100. 100 ka? 100, 100. पैसा नहीं ना, नहीं ना। ये क्या बना रहे हैं इसी से? Motor vlogging. Lo. Finally non, jo, petrol abang thap-etlo guys dei. Hey guys, jangthu abang thap-etlo he, mane la bike jangthu la an abang thap-etlo, pharo isi lo pacho, lason neli bike aphan he mane pharo isi lo an pacho. Lasi non mane dam phitpo direct Howraghat Tini Ali, lasi nangtum video abang lang dunpo mane guys dei. Koson ma Howraghat Tini Ali nangpaklang dunpo, dak la dak bojar lo. Aso ya he bojar lo thekthe, lasi non bone kadokave ta kom pen enjoy dun pingo lo video lang same he. Alo explore dam ke neli olo mane adin langmesen langmesen lake chini adin ke dolo sitame la bike aphan ta an pangkhang one telo alam abang he. Laso pusi dam longle te telo langsun ta ne Dokmoka langsun dam ne tung telo ningjir pu damnang damnang pu. 1 month ne ke dolo, 1 month ke dolo. Laso langsun. Lang ne bigara langsun ke. Mane ne han workshop te langsun, alangsun dam dolo. Alang channel amen ke Rahul Vlogs pulo, chasam dolo guys, Rahul Vlogs pu chasam dolo alang channel lo. Pulo dak alang le upload lo, pini alangsun abang langmesen neli dampo pulo. Jo non chingvai bom netum je pen Rahul Vlogs pen chingvai bom, lasi dampo pulo ma nang ya. Lasi nangtum alangsun dak upload ne upload ne Rahul Vlogs nang nangtum lang tha Rahul Vlogs pu. Tangte alangsun jo nang enjoy pon bom guys dei, ekdom jo. Howraghat Tini Ali te hello guys, pharo isi kethapon le chini le le aram si. To guys, te lo bang. Nanglang bom video abang tangte bang dun bom mane kadokave ta. Lapen channel tong subscribe lang te to lake along subscribe non lapen puju puju man sale subscribe non den tangte video abang lang nang mo langmesen langmesen adem explore dampo. Lasi nangthan paklangpo to. Video abang. Faltu pik lang kote. Receipt bunde johon ta ni juyam choi kimi. Hey, terika guys, pini amoto vlogging abang ke phone nang call dun kam kethe, phone nang call dun ta akom siksak melo, akom la, akom bike ke kan hau hanti dalo. Athema alam abang ke pipot ta nang call dun ren ba, mane hala daksi Howraghat Tini Ali si nebong do koma delo, suppose nang call dun lo alam abang ke. Hello, tole sang lang koma dele dap ya Howraghat Tini Ali ke, ko pan vlogger po, pale dam serang, lasi video abang lang mane. To lang lang than de video abang akong pa enjoy dun tung video abang lasi. Alo lasi kadokave ta support non de lapen neli YouTube channel abang tani video upload ta ne ding piklo atumi mane ko-an lo tumi dik. Oh, tumi dik kan sini abang cheng lo. Lasi non ne upload bom biar non ke daily lo upload po, daily vlogs lo upload po, hodai si upload po mane. Lasi nangtum abang support abang, I think ron lapen kadokave ta subscribe non to ante video abang nang ikan. Oh, hi guys, penang kan kopi jani mane guys, di lang mane machine abang arve jang de, telo arve abang, arve de masok abang ilong, rek lo non chili arve mando lang guys, alam ke. Penang abang kopi jani mane arve nang jang. Tereng mane ekdom lo, isa lo. Lo pina abang soki roro lo bon lang tu bon guys, te Howraghat tiniali nang ke. Le tap Howraghat tiniali non ko-an lo, sab subak nam nang mane 1 kilometer abang nam nang non he guys de, labang heloving ke heloving he Howraghat pen ke. Howraghat tiniali an ke le ke le tap yo ali hingno pik guys, ek koma suda ali hingno pik na ho, ali ba bonai ni ma he guys. Iksa o. Ali le mesen ante bike bike ta hanti po lapen an ke chota kom chet po bike ta. Alo alam abang ke ek kom non ma ali hingno pik pik ma heli. To lasi nangtum ni penjun bang ne video abang ada le dam ta po ta Howraghat tiniali hong po jani bang ne bang ke bang bon po ta matha bang he. Lasi abang tonte video abang de ho guys. To abang ke ija chulang mai mane ke ija madulang lapin abang hai ba be dulang yo lang mai dusin sam no sab sab lang das tani. Yo ba ai ilang ilang guys na abang ke. Isi bom yo lagi isi tun to lo. Ekta lang to lo mane non bom po lang bang bom lo paten der der lo penang kan mo pijane. Ke abang ta der chet abang guys alam abang ke. Alo, alo abang to te tuna kom da po lasi kadokave ta subscribe non lapen ne ne kedin lo matha lo mane langsun explore mo ya lo mane Dokmoka langsun lang mesen langsun mane chini de ta. Guys, lapen an ke langsun explore dam lo, ke explore dam aja langsun ke dolo, Kangki langsun ta dam-etlo lapen Udhargonga dam-etlo, ke Deoghar waterfall dam-etlo, anpar ke Langherang waterfall dam-etlo, anpar ke Tarabasa picnic spot dam-etlo, anpar ne damde ke dolang, anpar ke damde ke ne Hurnatpi damde lang. Hurnatpi ke ningkreng apor si dam neng guys, non bare khot pute lake lang abang ke langroi do, par ne do. Angko lapen ne dam, angko lapen kom koson lo Manja, Manja ka, kali koson la. Alo solo Langmuku he guys, Langmuku dam lang ne. Manja hin alo Langmuku dampo. Apani alangsun abang chinidetlo, konat aton langsun tone ma arjulong tangko damthupo he. Lalo langsun abang ne dampo pu ya lo lasi. Penang ke langsun explore damlo, Hurnatpi dampo, Langmepi kadak he. Mane dak ke ningkreng osi dampo, mane ningkreng osi dampo, bare khot abang pute lang paru ne ro alam abang ke to ne, nangtum video abang nangpaklang pon bom he. Sami de kadokave ta subscribe non non ne kele ta Howraghat tiniali te le dampo yo. Nane kangthum nong ne bong ha. Lasi nangtum kadokave ta lang atmo ne dampo langsun an ne penang explore lo guys. Lasi nangtum nang support non he kadokave ta nang support non. Ke support se nangpo kadokave ta. Lapen to video kelang abang pen enjoy dun de kadokave ta. Ne dam ne adim ke ne my dream ne dream long All India Ride pe pijan ta matha so ne un ijini un ne la mai chisin de lo lahai abang he. Mo phi dalam lahai sitame unte All India Ride da adin lang mesen lang mesen adim long nangpon de nanglitum la kelang interest pik po lasi. Tom unte ride po he. Mo long mati tong tong kelang yo. Sito nang lang tong mani kadokave ta. Finally non Howraghat tiniali nangle chero guys, lahenlo Howraghat tiniali lo, ladak Howraghat tiniali angko lapu kechevang nangpo kedam lo, kechevang lo ke Howraghat le angko Howraghat town an le dak Howraghat tiniali pulo. Lalo jo dak lo kanghong pung ke alam abang to ne bini dak hoyo bang ni bang velang ni kong nangko pura sala bang. To guys de lang lang mo kadokave ta la Howraghat tiniali lo guys, so dak lo alo sap so pasang ho nang pada bang gari chelat lo lang guys yo. Lang guys gari chelat lo lang guys, lang so chelang bus lang pun yo. Wow guys. Pare la rong lang pon lang de guys, dunia bini yo. Pon yang tum video bang lang bom guys te. Dongkar pi yang long jo guys, non ni finally yo dak do yo, mane koson Howraghat tineli si do guys, ino guys jo. Angle. Hey guys. Mane pini ne bong kangthum biya de la alang Diphu pen bang biya pini Diphu pen bang lang. Lasi non Howraghat tineli dak waiting sel dolo yo, inghong dino dak de. Ko bang te la ham ke. Ino guys jo guys bang he de. Bike aphan kangkok chak ni bike. Kubi kangkok tonte de lang. Jo guys, ladak henlo Howraghat tineli lo, dak hini inghong lo non ni bong an bang pon la bang po non. Dak Howraghat tineli lo guys. Dak pen ke dak pen tempo hai jalo pute ada Howraghat le dampo lasi pini video pan pen ching tomo next video tong, bye bye, see you again.